Esaki tabata prome bes cu m'a bini inderdaad fe dia di shete di maart. Mayoria bia nos ta kinan dia diesocho y nos ta mira e henter e defile den caya etcetera. Pero mi ta kere cu e parti aki tambe ta hopi importante y hopi bunita pa por a presencia pa prome bes. For di e parlamento anterior bao di señor Paul Croes nos ta tin masha bon relacion cu otro y awor tambe cu señora Marisol Tromp. Tin e mesun bon relashon kaminda ku nos ta interkambiá basta basta eksperensia di otro pa parlamento di parlamento. Ultimo tempu nos ta bezig ta kambiando por ehèmpel nos sala di parlamento kaminda esei a pasa na Aruba kaba i aki nos a siña un ke otro djaki i awor aki parlamento di Aruba tambe ta den e proseso di inventisá nan mes. Esei nos a hasiel kaba i nan tambe nos por a aportá algu. Na e conocimento cu nos tin caba y traspasa esaki tambe pa Aruba. Akinan tur cos lo mester cuminsa. Sin kita nada di niun di e lidernan, Henny Eman, Shon A. Eman, Juancho Eresquin, Betico Croes, tur gran luchadornan, tatanan di nos pais. Pero akinan na e monumento diesocho di maart ta e hendenan, pueblo, ciudadanonan simpel cu a firma mei siglo pasa e mocion pa Aruba bira base su propio cas. Ta einan henter e historia di nos lucha pa Staats Aparte a cuminsa y akinan nan ta wordo recorda. Ariba e pisonan ei tin nombernan di tur e hendenan cu a firma y p'esey e monumento aki ta dje importante. Logico. E statua di Shon A ta enan pasobra e ta esun ku a entregá e moshon den nòmber di pueblo na aña diesnuebe kuarenta i ocho, dia diesocho di mart. I ta pa e motibu ei defuntu lider di Aruba Betico Croes a skohe diesocho di mart, pasobra e dia ei p'e tambe tabata un dia históriko den historia di Aruba i ta p'esei awe ainda nos ta akinan Pa kòrda esnan ku a kuminsá ke lucha. Simpel rubianonan bou lider di Shon A, liderazgo di Shon A ku a bisa tene ki nos kier, aunke chikito ku nos ta, nos kier ta bas di nos propio kas i pa e motibu ei e monumento aki, e momento aki, n'e lugá aki ta asina importante. Mi ta hopi impreshoná e manera kon Aruba ta organisá e festividatnan. E dia aki tambe ta un dia importante pa konmemorá Esnan ka bai dilanti na e lucha pa Aruba bira outónomo den Reino, duna rèspèt na himno i bandera i e inisiadónan di henter e proseso. Pa mañan ta e dia grandi, dia diesocho di mart mes. Mi ta kontentu di mi por tabata por ta presente aki bandanan. Anto di parti di Gobièrnu di Kòrsou, pueblo di Kòrsou, nos ke ekstendé un kaloroso pabien pa e dia aki, pa e dia ku a organisá esaki tambe i mañan. E dia caminda ta bay conmemora y festeha conhuntamente cu pueblo, un gran dia pa Aruba y nos ta orguyoso di nos por ta parti, honroso, nos ta sinti nos honra tambe pa por ta parti di e festividadnan.